Hia vondoag zemorjes. Gooden Morjen, Läwen 20 Joa. Mien Nomen es Kenneth Giesbrecht, mien Frint. Goodemorjes, Läwenswota Kjoakj. Mien Nomen es Kenneth Giesbrecht. Mie freit et soo sea, die hia vondoag zemorjes to seenen. Welkom tus. Un fa aule von junt, waut onsen Livestream kjikjen doonen, dankscheen fa de Jeläajenheit, daut wie kjennen met junt toop opp disen Wajch Gott lowen un priesen vondoag Sindach zemorjes. Ekj well jlikj ieescht aunfangen met de Bekauntmoakunk. Wan du die hast jeplont, en Korten to befrieen, dan well ekj die Moot toospräakjen, toom onse Premarital Klaussen nämen. De Premarital Klaussen, dee gonen fa 8 Wäakj aun un dee sent jemoakt, om die un dien Partner reed moaken fa daut befriede Läwen. Un wan du wurscht jlikjen, eena von onse Prädja wudd toop truen aun dän Dach von june Kjast, dan velang wie daut, daut du dise Premarital Klaussen best derchjegonen. Wan die daut wudd interessieren, du kaust no de Information Desk gonen, toom die oppschriewen fa Premarital Klaussen. September dän 11. plonen wie een Tauffast to haben, hia bie Läwenswota Kjoakj. Diene Jeläajenheit, om die taufen to loten. Hia bie Läwenswota saj wie jleewen, taufen un dan wausen. Soo, wan du Gloowen hast aun Jesus Christus, oba du hast die noch nich jetauft, dan es dit diene näakjste Staup to nämen. Wan die daut wudd interessieren, du kaust no de Information Desk gonen, toom die oppschriewen fa Tauffast en September dän 11. Soo aus väle von junt weeten, dan äwa dise latste poa Doag hab wie hia een grootet Fast jehaut en onse Omjäwunk, wua wie zelebrieren doonen, daut nu 100 Joa sent von wan de Mennoniten daut ieeschte Mol no Mexiko trocken deeden. Un ekj weet, een Deel von junt, jie haben Poat aun disen Fast jenomen, entwäda jie sent doa derchjegonen met june Frind un Famielje toop, jie haben veleicht Äten reed jemoakt, Dramasch väajebrocht, veleicht sent Jeschafte Poat von jewast, un daut sent drocke poa Doag jewast, un vondoag es de latste Dach von disen Fast. Un ekj wudd junt jlikjen aula weeten to loten, daut vondoag 12:30 Nomeddach plont Läwenswota Aunbädunk een Konzert to brinjen hia bie disen Fast. Soo lot june Frind un Famielje en, rut to komen to 12:30 Nomeddach, un wie woaren aula toop dit 100 Joa Fast zelebrieren. Daut sent aule Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. Daut näakjste woa wie en eene Tiet von Aunbädunk nengonen. Welkom hia, jieda eena. Daut es soo fein, hia to kjennen met junt toop Gott lowen un priesen. Kaun ekj seenen daut deepste Wota, ekj kaun nich unja, ekj vedrink nich. Un wan daut Wota äwa mien Kopp rieekjt, ekj weet, du latst mie kjeenmol loos. Wan ekj jebroaken un miene Noot voll, ekj weet, du hast to aule Tiet een gooda Plon. Ekj weet, du hast to aule Tiet een gooda Plon. Du muakst een Wajch un deist waut doa brukt, bloos waut diene Leew nich kaun doonen. Ekj weet, du hast to aule Tiet een gooda Plon. jäwen, disen wundascheenen Zemorjes. Wie sinjen to däm Gott, dee wia. Wie sinjen to däm Gott, dee es. Wie sinjen to däm Gott, dee woat fa eewich sennen. Moakt Jefenkjnisdäaren op, hee muak een Wajch derch daut Mäa. Mien Gott, hee haft dän Kaumf jewonnen. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus, doa es Fräd en däm Harn sien Hus vondoag. Un wie woaren nich stell sennen. Wie sinjen dän Pries, doa es Fräd en däm Harn sien Hus. Secha es Gott en dise Staut, un wie woaren nich stell sennen. Wie sinjen dän Pries, oh, oh, wie sinjen dän Pries. Wie sinjen to däm Gott, dee heelt. Wie sinjen to däm Gott, dee rat. Wie sinjen to däm Gott, dee emma moakt een Wajch. Wäajen hee hunk doa aun daut Kjriez un hee stunt opp ut daut Grauf. Mien Gott, hee rolt noch Steena wajch. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus, doa es Fräd en däm Harn sien Hus vondoag. Un wie woaren nich stell sennen. Wie sinjen dän Pries, doa es Fräd en däm Harn sien Hus. Secha es Gott en dise Staut, un wie woaren nich stell sennen. Wie sinjen dän Pries. Wie wieren Prachasch, nu sent wie kjennichlich. Wie wieren Jefangne, oba nu sent wie frie. Wie sent vejäft un jenomen, derch Jnod loosjekoft. Lot dän Harn sien Hus priesen. Wie wieren Prachasch, nu sent wie kjennichlich. Wie wieren Jefangne, oba nu sent wie frie. Wie sent vejäft un jenomen, derch Jnod loosjekoft. Lot dän Harn sien Hus priesen. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus vondoag. Un wie woaren nich stell sennen. Wie sinjen dän Pries, doa es Fräd en däm Harn sien Hus. Secha es Gott en dise Staut, un wie woaren nich stell sennen. Wie sinjen dän Pries, doa es Fräd en däm Harn sien Hus. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus vondoag. Un wie woaren nich stell sennen. Wie sinjen dän Pries, doa es Fräd en däm Harn sien Hus. Secha es Gott en dise Staut, un wie woaren nich stell sennen. Wie sinjen dän Pries. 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 Wan wie Gott dise Priesleeda sinjen, dan kjikj ekj trigj no waut dise Tiet, waut wie hia fieren doonen, bediet. 100 Joa. Waut haft Gott aul fa ons jedonen derch dise 100 Joa? Hia, wundascheen. Oba nich bloos hia vondoag, wan wie hia sent, eenje veleicht hia fa daut 100 Joa Fast, oba 100 Joa. Wua emma, un wua jie sent, entwäda daut es en june Famielje, en jun Darp, wan wie Tiet nämen, trigjkjikjen, waut hee deed. Waut hee deed un waut wie vondoag han. Ekj jleew, de Ea jeit no Gott fa de Dinja. Ekj jleew werkjlich, de Ea jeit no Gott fa de Dinja, waut wie vondoag haben. Un soo, waut deed hee? Hee schekjt sienen eensjen Sän, de Menschen, waut am nich mea wullen aunnämen. Hee schekjt am aulemol. Un wäajen hee soo wellent wia, am to schekjen, ha wie vondoag de Frieheit. Un ekj jleew, wie kjennen nich jenuach mol doavon räden, waut de Frieheit bedieden deit fa ons vondoag. Un daut bediet, wie sent frie. Werkjlich frie. Un wie woaren Tiet nämen, jieda eena fa sikj selfst, un daut checken, wua sie ekj vondoag frie? Un wie woaren Gott doafäa danken. Sie ekj frie von Schult, Depression, Anxiety? Waut es daut en dien Läwen? Dankscheen, Gott, daut du ons frie moakst un daut du ons emma wada frie moakst. Dien Heilja Jeist läft en ons. Un du schekjst ons rut. Un du jefst ons de Krauft. Un daut es aula mäajlich, wäajen waut du deist. Opp dän Boajch von Golgatha, mien Heilaunt blift fa mie, mien Jesus moakt mie frie. Kjikj no waut mie daut Läwen jeef, Jnod rant von siene Sied, kjeen Opfa jeit soo groot. Waut hee deed, waut hee deed, aul de Ea un Harlichkjeit to däm Sän, miene Sinden vejeef hee, miene Tookunft es Himmel. Ekj pries Gott fa waut hee deed. Sän, fa de Frieheit waut hee jeef, daut haft aule Krauft veloaren, sien Läwen haft jewonnen. Bie sienen aulaheichsten Nomen, äwa dee Jebroakenheit, hee es oppjestonen von doot. Waut hee deed, waut hee deed, aul de Ea un Harlichkjeit to däm Sän, miene Sinden vejeef hee, miene Tookunft es Himmel. Ekj pries Gott fa waut hee deed. Nu opp däm Troon von Majestät, dän Voda sien Wellen vollbrocht, hee rejieet met aulem Sieg. Sinj Halleluja to dän Harn, hee es wieedich auntonämen, aule Pries waut wie kjennen brinjen. Waut hee deed, aul de Ea un Harlichkjeit to däm Sän, miene Sinden vejeef hee, miene Tookunft es Himmel. bloos dän Nomen Jesus spräakjen. Äwa jieda Denkjen, jieda Hoa. Wäajen doa es Fräd en siene Jäajenwoat. Ekj spräakj Jesus. Ekj well bloos dän Nomen Jesus spräakjen. Bat de Dunkelheit jebroaken es. Vekjindjen, doa es Hopninj, doa es Frieheit. Ekj spräakj Jesus. Dien Nomen es Läwen, dien Nomen es Heilunk, dien Nomen es Krauft. Bräakj de Jebungenheit, schien derch dän Schauten, brenn soo aus een Fia. Ekj well bloos dän Nomen Jesus spräakjen. Äwa aule Sorjen, äwa Angst, äwa Sind, Jefang un Bedrekjunk. Ekj spräakj Jesus. Dien Nomen es Läwen, dien Nomen es Heilunk, dien Nomen es Krauft. Bräakj de Jebungenheit, schien derch dän Schauten, brenn soo aus een Fia. Dien Nomen es Läwen, dien Nomen es Heilunk, dien Nomen es Krauft. Bräakj de Jebungenheit, schien derch dän Schauten, brenn soo aus een Fia. Moak Jesus bekaunt von de Boajen opp de Welt. Spräakj Jesus em Diestren un äwa jieda Fient. Äwa miene Famielje, ekj spräakj dän heiljen Nomen Jesus. Moak Jesus bekaunt von de Boajen opp de Welt. Spräakj Jesus em Diestren un äwa jieda Fient. Äwa miene Famielje, ekj spräakj dän heiljen Nomen Jesus. Dien Nomen es Läwen, dien Nomen es Heilunk, dien Nomen es Krauft. Bräakj de Jebungenheit, schien derch dän Schauten, brenn soo aus een Fia. Dien Nomen es Läwen, dien Nomen es Heilunk, dien Nomen es Krauft. Bräakj de Jebungenheit, schien derch dän Schauten, brenn soo aus een Fia. Ekj well bloos dän Nomen Jesus spräakjen. Äwa jieda Denkjen, jieda Hoat. Wäajen doa es Fräd en siene Jäajenwoat. Ekj spräakj Jesus. Ekj weet nich, nä, waut die daut Wichtichste es en dit Poat von daut Leet, wua wie sinjen, doa es Krauft en Jesus sien Nomen. Ekj spräakj dän Nomen Jesus. Oba ekj kaun die bloos sajen, waut fa mie wichtich es. Un daut es, wua wie bloos sajen: Ekj spräakj Jesus sienen Nomen äwa miene Famielje. Met aule Drockichkjeit, met aule Dinja, waut doa aungonen en aule von onse Läwes. Un wie foaren, wie sent opp Drock. Un opp eemol es eene Tiet, dan kjikj ekj bloos, waut es daut gaunz dichtste bie mie? Daut sent miene Famielje. Daut sent miene Kjinja. Daut sent miene Grootkjinja. Un soo es et fa die uk. Un dan näm ekj mie Tiet, dan spräakj ekj bloos dän Nomen Jesus äwa de Famielje. Beschitzunk, Jesuntheit. Wan du hast Krauft en Jesus sienen Nomen, du hast Heilunk en Jesus sienen Nomen. Un soo, wie woaren daut nich jlikjjeltich nämen, wan wie sajen, du hast Krauft en Jesus sienen Nomen, un wie woaren mol een bät no onse Famielje kjikjen. Soo, ekj well junt bloos leiden en Jebäd nu krakjt, daut jie kjennen dän Nomen Jesus spräakjen äwa june Famielje. Jesus, wie spräakjen dän Nomen äwa onse Famielje. Ekj spräakj dän Nomen äwa de Kjinja, de Grootkjinja, äare Partner, äare Partner, waut see een Dach woaren haben. Un wie seenen bloos daut, du hast Krauft en dienen Nomen. Un wie spräakjen daut äwa onse Famielje. Beschitzunk, Heilunk, Jesuntheit. Un bloos een goodet Läwen, waut die woat woljefaulich sennen, daut du kaust eene Ea aunhaben, soo aus wie de Kjinja opptrakjen, soo aus de Kjinja läwen un soo aus wie selfst läwen. Wie spräakjen dän Nomen Jesus äwa miene Famielje. Un du kaust bloos krakjt diene Famielje oppnanen bie dän Nomen, waut emma doa aunjeit en diene Famielje. Du weetst daut, Gott kaun daut seenen. Häw am bloos opp un saj: Ekj spräakj dän Nomen Jesus äwa miene Famielje, krakjt nu. Dankscheen, Jesus. Wie lowen die, wie priesen die, wie sent die goot. Amen. Amen. Woa wie Jesus eene Haunt jäwen, hee es soo goot. Thank you, Jesus. Halleluja. Hey, jie kjennen junt dolsaten. Welcome aula hia. Welcome en dit Hus hia. Welcome fa dee, waut doa online sent. Jie kjikjen ons veleicht von wiet auf, wua emma jie sent. Dankscheen fa met ons toop sennen vondoag zemorjes. Un fa aul dee, waut doa hia em Hus sent, daut es bloos soo sea goot, daut jie hia sent. Mie jeft daut bloos eene Ea, daut ekj kaun junt hia vondoag welcome heeten. Un daut jie en dit Hus sent vondoag, veleicht sent jie Jast hia, veleicht sent jie hia derchjekomen, veleicht sent jie to daut 100-joasch Fast jekomen, waut emma daut es. Mie freit daut bloos, daut jie hia vondoag met ons toop sent. Wan jie noch nich ea sent hia jewast, veleicht daut ieeschte Mol, waut emma daut es. Mie freit daut bloos soo sea, daut jie hia sent. Un daut es bloos eene groote Ea. Ekj hab soone Menschen jetroffen äwa de latste Wäakj, von wiet auf. Un dee sajen: "Ekj kjikj die online, ooda ekj see junt online. Wie kjikjen, waut jie doonen von wiet auf." Un soo, nu sent jie veleicht hia em Hus un jie haben mie eemol jekjikjt. Un soo, dankscheen, dankscheen fa een Sindach zemorjes bloos Poat moaken von jun Sindach. Un ons kjikjen online un bloos metläwen un ons unjastetten. Un soo, välmol dankscheen fa daut. Oba mie freit daut bloos soo sea, daut jie hia sent disen Sindach un daut jie kjennen hia vondoag met ons toop sennen. Mie jankat een kjlien bät trigj to gonen bat väajen Sindach. Dan funk ekj eene korte Rieej Bootschoft aun, waut een bät eene Miniseries es von twee Sindach. Vondoag es de latste Sindach aun daut. Un daut haundelt sikj om Solt un Licht. Un soo, aunfangs Joa, aus daut Joa aunfangt, dan säd ekj daut, wie aus Kjoakj, wie sent jeroopen, om daut Solt un daut Licht sennen. Ekj jleew, Gott haft ons hia aunjedonen un hee haft ons jeroopen, besonda en 2022, daut wie woaren daut Solt un daut Licht sennen. Un soo, wie dochten soo, wie wudden en dise Medd von daut Joa, daut es aul nich gaunz de Medd, noch eemol von Solt un Licht räden un bloos seenen, waut daut meent, daut wie Solt un Licht sent un woo wichtich daut es. Un soo, de Bootschoft vondoag, dee heet: "Dit es miene Jeschicht." Wie sent daut Solt un daut Licht, dit es miene Jeschicht. Väajen Sindach kjikj wie, wuarom doo wie ons Gloowen metdeelen. Un wie deelen ons Gloowen met, wäajen daut es ons Roop. Daut es ons Roop, daut wie ons Gloowen metdeelen. Oba vondoag well wie kjikjen no: "Dit es miene Jeschicht. Dit es miene Jeschicht." Un wie sent hia vondoag, väl von junt sent hia un haben metjemoakt met daut 100-joasche Fast. Un daut es sea waut Besondret. 100 Joa, waut ons dietschet Volkj hia en dit Launt hia läft. Un nich bloos hia en dit Launt, von hia sent dee wieda jetrocken no väle aundre Städa. Un soo, wie sent 100 Joa hia en dit Launt. Un wan ekj een bät kjikj no onse dietschet Volkj en dit gaunze Jäajent un en dit Launt un no de Lenda, waut de Dietsche sent hanjetrocken, dan wudd ekj sajen, onse Dietsche sent Solt un Licht jewast. Daut haft eene groote Verendanis jejäft, daut de Dietsche sent hia en dit Launt jewast. Un meamol, wan veleicht de Rejierungsmana räden von waut de Dietsche aula jedonen haben, eent von daut ieeschte kjemt emma opp un dee sajen, daut de Dietsche, daut sent sea Lied, waut doa sea schaufen, un ekj kaun sea schwoa schaufen. Ekj kaun noch maunchmol jedocht, ekj wunda, aus doa nich noch mea Dinja sent, waut see wudden kjennen sajen. Wudd interessaunt sennen, wan see wudden sajen, jie sent daut Solt un daut Licht jewast en ons Launt. Oba wie weeten, daut wie sent daut Solt un daut Licht jewast. Wie haben mea Wieet jebrocht no daut Ackerschlaunt hia rom. Wie haben mea Wieet jebrocht no dise gaunze Jäajent hia met de gaunze Schacharie. Soo wie haben Jereetschoft jekoft un vekoft un Jereetschoft jebut un aul dee Dinja. Oba wie sent daut Solt un daut Licht jewast met ons Läwensstil, soo aus wie jeläft haben, met ons christlichen Gloowen, met ons moralischet Läwen, en de Schoolen, en de Kjoakjen, un met de oame Menschen jeholpen. Wie jinjen daut Expo doaderch von de Wie deenen. Un ekj wia bestaunt, soo väl Organisations aus doa sent, waut doa rutgonen un Kjinjaheims enjastetten doonen un schaufen doonen en onse gaunze Jäajent un wua see bloos daut Solt un daut Licht sent. Mie jankat oba vondoag noch een bät dichta bie kjikjen. Un wan ekj wudd een bät dichta bie daut Licht holen no ons aus Lebenswasser, dan wudd ekj sajen, wie aus Lebenswasser sent uk daut Solt un daut Licht jewast met veschiedne Dinja, waut wie jedonen haben äwa dise latste 15 Joa. Dit Joa en Oktoba, dan sent et 15 Joa, waut wie hia sent aus Kjoakj. Un wie kjikjen uk een bät trigj, waut haben wie aules jedonen. Un wellen dän Dach uk een bät fieren, dän 2. Oktoba. Oba wie sent uk daut Solt, daut Licht jewast. Un wie wudden kjennen sajen, dit es onse Jeschicht. Ooda wie aus dietschet Volkj wudden kjennen sajen, dit es onse Jeschicht. Un wan jie daut jeseenen haben, de groote Signs, aulewäajen daut sajcht, wie fieren onse Jeschicht. Celebramos nuestra historia. Wie doonen onse Jeschicht fieren. Oba vondoag well wie daut bloos noch mol een bät dichta bie holen, daut Licht. Un noch een bät no ons selfst kjikjen, sajen, dit es miene Jeschicht. Dit es miene Jeschicht. Dit es nich bloos daut dietsche Volkj, nich de Kjoakj, wua ekj han jehieet, ooda von wua ekj kom. Oba dit es miene Jeschicht. Wan de Uasoak es, wan opp een Enj von dit Läwen, Enj vom Dach, saj wie maunchmol, ooda Enj von dit Läwen, dan woa ekj un du eene Räakjenschoft aufjäwen, eene Räakjnunk aufjäwen. Un wie woaren uk beloont kjrieen fa daut, waut ekj un du jedonen haben fa diene Jeschicht. Nich fa waut daut Menschen haben jedonen en dit Launt, wan wie woaren sajen, well, ekj wia uk Poat von waut doa passieed mank daut mennonitische Volkj, ooda ekj wia uk Poat von dise un dee Kjoakj. Dän Dach, woa wie onse Jeschicht kjennen vetalen, wie woaren beloont kjrieen fa onse Jeschicht. Un daut es, wua wie een bät no han wellen. Soo, vondoag well wie een bät kjikjen, waut es Gott sien Roop dan fa ons, wan hee sajcht, daut wie sellen daut Solt un daut Licht sennen. Un en Matäus, doa sajcht et, Matäus 5, opp de enjelsche Äwasatunk sajcht et, "You are", du best daut Licht. Opp Dietsch sajcht et, jie sent daut Solt opp dise Ieed. Wan oba daut Solt dän Jeschmack veliest, doa kjikj wie väajen Sindach een bät no, wäa kaun daut dan soltich moaken? Daut es dan to nuscht to brucken. Jie kjennen daut dan bloos noch utschedden un von de Menschen vekjlinjen loten. Un dan jeit hee wieda un hee sajcht, jie sent daut Licht fa dise Welt. Daut es onmäajlich, eene Staut to vestäakjen, dee opp dän Boajch licht. Kjeen Mensch stekjt eene Laump aun un bestalt dee unja eenen Ama, wooda? Dee woat doch opp eenen Laumpenhoola jestalt, daut et fa aule em Hus Licht es. Soo lot jun Licht fa aule Menschen schienen, daut see, de Menschen, june goode Woakjen seenen un jun Voda em Himmel doafäa lowen. Un soo, dit es waut Gott ons haft väajeroopen. Hee sajcht, du best daut Solt un daut Licht. Du best daut Solt un daut Licht. Un wie sent een Zeichnis, wie sent een Witness hia opp dise Ieed. En Aposteljeschicht 1, hia vetalt Jesus met siene Jinja un hee sajcht, daut jie woaren miene Zeijen sennen. Jie woaren miene Zeijen sennen. Hee sajcht, daut jie sellen en Jerusalem luren, bat de Heilje Jeist woat komen. Un dan, wan jie dän Heiljen Jeist woaren haben, dan woa jie miene Witness sennen. Jie woaren miene Zeijen sennen. Un soo, waut doa passieet es, en dise Vetal, waut Jesus doa haft, dan fangen de Jinja aun, wada aun to froagen, sajen, okay, oba soo, wanea woascht du daut Kjennichrikj oppstalen hia opp dise Ieed? Un dan sajcht hee, daut es nich fa junt to weeten, daut weet bloos de Voda em Himmel, wanea ekj woa trigjkomen, ooda wanea de Voda woat trigjkomen un en Himmelrikj oppstalen. Un dan jeit hee trigj un sajcht hee, oba, hee jeit wada trigj no de Jeschicht, waut hee eejentlich haft aul vetalt. Oba wan de Heilje Jeist äwa junt woat komen, dan woa jie Zeijen sennen. Soo, mie uk een bät no daut Wuat to kjikjen, Zeijen. Opp Enjelsch wudd wie sajen, daut es een Witness. Ooda opp Spaunisch wudd wie sajen, een testigo. Daut jlikj es ons aula bekaunt, wan wie sea wichtje Papieren unjaschriewen doonen, dan froagen see maunchmol no een testigo, daut een Witness es, waut uk unjaschriewen. Un ekj woa vondoag daut Wuat Zeichnis brucken, Zeichnis ooda testigo ooda Witness, dan weet jie von waut ekj räd. Soo, ekj woa Zeichnis nanen. Un soo, de Froag es dan, waut es een Zeichnis? Waut es een Zeichnis? Een Zeichnis es de Woarheit vetalen äwa waut du jeseenen un jehieet hast. Daut es waut een Zeichnis es. Daut es ons bekaunt, right? Wan wie Papieren unjaschriewen, dan saj wie, jo, dit, ekj sie Zeichnis, daut dit, waut ekj hia unjaschriewen doo, dit es de Woarheit. Wan wie enne Bibel kjikjen, doa sent väle Städen, wua Menschen een Zeichnis wieren opp dise Ieed. Un de eena, daut es een bät wundaboa, oba daut es waut et es. Gott sien Sän, waut hee schekjt, Jesus. Jesus wia een Zeichnis opp dise Ieed. Hee kjeem aus een Zeichnis. Un hee säd, hee kjeem toom een Zeichnis sennen, toom bloos daut vetalen, waut hee jeseenen un jehieet haud von sien Voda. Waut sien Voda deed. Soo, daut es en Johanes 3, 31 sajcht et, dee, dee von bowen kjemt, soo daut es Jesus, es äwa aules. Wäa von de Ieed kjemt, es von de Ieed un rät von de Ieed. Dee vom Himmel kjemt, es äwa aules. Un hee rät von daut, waut hee jehieet un jeseenen haft. Oba kjeena nemt sien Zeichnis aun. Un soo dit, hee rät hia von Jesus. Jesus es een Zeichnis un hee kjemt von daut vetalen, waut hee jeseenen haft, sien Voda doonen un waut hee jehieet haft. Un wie wudden kjennen sajen, un daut veendad de gaunze Welt, wan hee wia een Zeichnis. De Schopshoad, dee wia uk een Zeichnis. Lukas 2,20 sajcht et, daut de Hoad jinjen wada trigj un lowden un veharlichten Gott fa aules, waut see jehieet un jeseenen hauden. Un daut et krakjt soo jewast wia, aus an jesajcht worden. Un soo, see sent een Zeichnis. See gonen bloos rut un sajen, dit hab wie jeseenen un dit hab wie jehieet. Eene aundre Städ, Johanes, dee schekjt opp eene Städ, schekjt hee siene Jinja, waut Johanes hinjaraun kjeem, hee schekjt dee no Jesus un sajcht, Gott, froag Jesus mol, es hee werkjlich de Gott sien Sän es, ooda aus wie noch sellen lenja luren no sest wäm. Froag mol, es hee werkjlich Jesus es. Un krakjt to dise Tiet, aus de Jinja doa aun han jinjen, toom met Jesus räden, dan sajcht et, daut Jesus, dee wia mank de Menschen, un dee heeld de Menschen, heeld de Kranken, un hee jinkj mank de Menschen rom un deed väle Wunda. Un dan sajcht Jesus to an, aus see am jefroacht haud, sajcht hee, got trigj no Johanes, un dan sajcht hee, waut jie jeseenen un jehieet haben. De Blinje seenen, de Lome gonen, de Lepra woaren rein, de Dowe hieren, de Doode stonen opp, un de Oame woat daut Evangelium jeprädicht. Un hee sajcht, got bloos trigj un sajcht, waut jie jeseenen haben un waut jie jehieet haben. Dit es waut jie jeseenen un jehieet haben. Even de Jesus siene Jinja, no däm waut Jesus wia oppjestonen, see wieren uk een Zeichnis. Petrus un Johanes, dee heelden disen Maun doa een Dach, un de Schreftjelieede un de relijeese Menschen, dee wia daut väl to oajch, waut hee haud jedonen. Un see stoppten dise Junges aun äwa Nacht. Un see hauden eene groote Broodaschoft un see beräden sikj, waut well wie doonen met dise Junges, daut dee mol woaren opphieren met een Zeichnis sennen. Un see dreewden an un säden, doot nich mea een Zeichnis sennen. Stop testifying, sajcht daut opp Enjelsch. See sellen bloos mol opphieren met von daut räden. Un dan sajcht et, es dit: Wiels wie kjennen nich aundasch aus doavon räden, waut wie jehieet un jeseenen haben. Dit es waut de Junges säden. Aus dee kjeemen un säden, siet mol stell, dan säden see, wie kjennen nich aundasch. Ekj kaun bloos nich aundasch. Es, wie kjennen, motten doa bloos eefach von räden, waut wie jeseenen un jehieet haben. Ekj wensch, daut mea von ons Christen wieren soo daut, un wie wudden sajen, ekj kaun bloos nich aundasch aus doavon räden, von waut Gott haft en mien Läwen jedonen. Ekj kaun bloos nich aundasch, ekj kaun nich stell sennen von waut Jesus haft jedonen fa mie. De gaunz jratste Apostel, waut doa jeläft haft, daut es Paulus. Un Paulus wia uk een Zeichnis. Aules waut hee wia, hee wia een testigo, wudd wie kjennen sajen. No däm waut hee ieescht haud Jesus bejäajent opp däm Wajch no Damaskus, dan sajcht Jesus, go enne Staut nenn, un doa woat een Maun sennen, dee woat die sajen, waut du daut näakjste saust doonen. Soo dan komen see bie Ananias, un dan sajcht Ananias to am, du saust aule Menschen een Zeichnis doavon jäwen, waut du jehieet un jeseenen hast. Un wie weeten de Jeschicht een bät, waut hee bejäajent haud, right? Daut opp eemol sea Dach wia un hee foll von sien Budd aun, aul de gaunze Jeschicht. Un hee sajcht, go vetal bloos, waut du jeseenen un jehieet hast. Un soo, daut es waut Jesus fa ons vondoag haft. Un hee roopt ons vondoag noch eemol un sajcht, go saj bloos mol, waut du jeseenen un jehieet hast von dien ieejnet Läwen. En Aposteljeschicht hab wie noch eene Jeschicht von Johanes. Johanes lota em Läwen, aus some von de aundre Apostel aul wajch wieren, aul doot wieren, dan jeef daut doa eene Tiet, wua Menschen aunfungen to twiewlen un fungen een Jeräd aun un dee säden: "Well, weet jie nich, nä, aus Jesus werkjlich es em Fleesch jewast hia opp de Ieed." Un doa wia een bät soon Ongloowen, waut doa aunjinkj. Un dan schrift Johanes dit: "Waut von Aunfank aun jewast es un waut wie jehieet haben un met onse ieejne Uagen jeseenen haben, waut wie aunjekjikjt haben un met onse Henj aunjefeelt haben, daut es daut Läwenswuat. Un von däm wie räden. Daut Läwen es ver dän Dach jekomen. Wie haben daut jeseenen un vetalen junt von daut eewje Läwen, waut biem Voda wia un wuamet wie sent bekaunt jeworden. Waut wie jehieet un jeseenen haben, doamet haben wie junt nu uk bekaunt jemoakt, doaderch kjenn jie met ons Jemeenschoft haben, un onse Jemeenschoft es met Gott, däm Voda, un met sienen Sän Jesus Christus." Soo hee sajcht: "Hey guys, lot mie junt daut noch eemol sajen. Soo aus, wie sent een Zeichnis, wie kjennen am aunschieren. Wie foten am aun, wie kjennen met onse ieejne Uagen haben Jesus jeseenen, wie kjennen am aunfoten." Un soo, doa es kjeen soon Dinkj aus daut Jesus nich es hia opp dise Ieed jewast. Hee wia hia. Wie sent een Zeichnis, sajcht hee. Un ekj jleew daut, waut doa meamol passieet es, daut veleicht woat ons Zeichnis maunchmol rutjeschmäten, ooda de Welt, dee schmitt ons Zeichnis rut, wan wie vetalen veleicht, waut de Näakjsta haft jeseenen, enne Städ waut wie haben jeseenen. Oba Johanes, dee sajcht hia, dit es werkjlich soo. Wie haben jeseenen, un daut es wuarom wie nich kjennen opphieren met doavon räden. Un soo, wie haben uk daut beläft. Aule von junt haben daut beläft, wan jie haben Jesus aunjenomen, dan wudd jie uk kjennen sajen: "Ekj hab Jesus jehieet, ekj wia nich doa, aus hee läwd, ekj kunn am nich aunschieren, oba em Jeist hab ekj am aunjeschieet, hee haft mie aunjeschieet, un ekj sie bloos aundasch. Un ekj kaun nich aundasch aus bloos doavon vetalen." Un wie haben dise Hopninj. Un dise Hopninj, daut es, wua wie sellen daut Solt un daut Licht sennen un de Hopninj met aundre Menschen metdeelen. Oba ekj jleew, meamol es et daut, wan wie bloos von dän Näakjsten vetalen, wie sajen: "Well, jana, dee haft Jesus aunjenomen, ooda jana haft jeheelt worden, ooda doa wort wäm jeheelt, ooda waut emma daut aules es, dit es wua ekj hab jehieet, jana haft Jesus aunjenomen." Ekj well junt bloos sajen, daut de gaunz kraftvollste Jeschicht, waut jie haben, daut es june Jeschicht. Diene Jeschicht, waut Jesus haft to die jedonen. Wie haben onse Jeschicht vetalt, enne Städ dän Näakjsten siene Jeschicht vetalen. Daut es nich orrajcht, dän Näakjsten siene Jeschicht vetalen, oba waut de really Krauft haft, es, wan wie sajen: "Dit es, waut mie passieet es. Dit es, wäa ekj wia, un dit es, wäa ekj nu sie, un dit es, waut to mie passieet es." Oba wan wie eene aundre Jeschicht vetalen, waut de Näakjsta jeseenen haft, en een Courthouse, wua de Menschen to court gonen, doa nant sikj daut, opp Enjlisch sajen see hearsay. Daut es, wan du doa en court best un du wurscht sajen, daut jana säd mie, daut hee haud daut jeseenen von dän un von dän Näakjsten, un daut es, wuarom ekj hia sie. De gaunze mieeschte Tiet, dan deit de court daut nich aunnämen aus Woarheit, wan du bloos sajchst, daut jana haft mie jesajcht, daut es, waut dee jeseenen haft. Dee sajen: "No, daut talt nich." Un ekj docht doaräwa no, wan wie wudden uk dolla doano oppaussen, wie wudden uk een bät soo sennen aus de court, un wie wudden nich soo leicht de Jeschichten novetalen, wan ekj daut nich selfst jeseenen hab. Un daut es nich, daut wie nich kjennen noch maunchmol waut vetalen, waut wie jehieet haben, oba daut es, wua väl mol de rumors aunfangen un daut jeit opp een orrajchten Stich nopp. Un oba waut ekj well sajen met dit es, wie haben de Jeschicht vetalt, waut ons passieet es, waut Jesus haft to mie jedonen. Wan jie wudden wua opp eene Kjriezlinie sennen, wua de Lichta sent, un jie wudden daut seenen, daut, kjikj doa krakjt no de Lichta, un jie seenen doa ver een poa Foatieja sikj toop, un jie haben daut bloos krakjt jeseenen, daut daut Licht, waut fa eene Kjlia daut Licht es, un dee sent sikj doa toop jefoaren, un de Menschen, waut doa sent toop jefoaren en de Koa, dee fangen sikj aun to strieden, un dee sajen: "Ekj wia opp een Jreenen", de aundra sajcht: "Ekj wia uk opp een Jreenen." Un äwa däm sent de Police doa, un dee kjennen daut nich utfiguren, wäa hia schuldich wia. Un soo, dan wudd de Police opp eemol froagen: "Es doa irjentwäa, wäa daut haft jeseenen?" Un dan wurscht du sajen: "Jo, ekj hab daut jeseenen. Ekj wia een Zeichnis. Ekj sie een testigo. Ekj sach, waut doa aunjinkj." Un soo, de Froag es dan, waut well de Police-Maun haben, waut du am saust sajen? Saust du weeten, woo de gaunze Koa schauft un waut fa Brakes dee haud un waut fa Motor dee haft un aus dee elektrische Brakes haft? No, daut es nich, waut dee well weeten. Motst du ieescht sennen no de School jegonen, om seenen, woo de Lichta schaufen, waut fa Sensor dee haft, daut dee omstalen sell? No, dee well daut uk nich weeten. Dee well bloos, waut well dee weeten? Dee well bloos haben, daut du saust de Woarheit sajen, waut du jeseenen un jehieet hast. Daut es, waut een Zeichnis es. Un ekj jleew, wie moaken daut meamol too sea complicated, too sea waut Drocket doavon, von woo wie kjennen onse Jeschicht vetalen. wan wie bloos wudden daut vetalen, waut doa werkjlich to mie passieet es. Un wan von dan, waut du hast Jesus aunjenomen, fuaz von no däm, dan hast du aul eene Jeschicht, waut du kaust vetalen. Ekj vetal Christy daut dise Wäakj noch eemol wia een bät, waut doa passieet wia, aus ekj Jesus aunneem. Ekj wia tus em Heim, 17 Joa oolt. Un soo, waut ekj deed, es eene Nacht, ekj wist bloos, daut dit schauft bloos nich lenja, ekj weet, ekj mott dän Stoop nämen. Un äwa däm jinkj ekj rut un ekj kjneed bie dän Trakjta dol un ekj fruach Jesus, hee wudd en mien Hoat komen. Un soo no däm, daut feeld sikj aula bloos soo interessaunt, ekj rand nenn un ekj vetal waut von miene Jeschwista doa. Waut ekj well sajen met daut es, wan du hast Jesus aunjenomen, dan hast du eene Jeschicht. Un soo du kaust eene Jeschicht vetalen von dän Moment aun, waut du hast Jesus aunjenomen. Un waut ons meamol trigjhelt, es, like, oh, no, ekj well noch nich doavon vetalen, wiels ekj kaun noch nich aules vestonen, ekj kaun noch nich de Bibel gaunz vestonen, ekj kaun daut noch nich, ekj sie noch nich reed, om doavon to räden. Ekj hia daut noch mol. Menschen sajen, no, von daut sie ekj noch nich reed von räden, wiels ekj mott ieescht noch mol wieda wausen. Wan du hast Jesus aunjenomen, dan hast du eene Jeschicht. Nu, ekj weet daut, daut wie sellen aula wausen, wie sellen aula wieda komen un wie sellen dän Gloowen, fa dän Gloowen oppstonen. Opp Enjlisch sajcht et defend the faith, ooda dän Gloowen veteidjen, daut dee nich bloos woat rutjeschmäten. Un dan mott wie lieren. Un wie kjennen ons lieren met daut, un wie kjennen stoakja wausen un aul dee Dinja. Oba waut ons meamol Uträd jeft, es, no, ekj sie noch nich wiet jenuach jelieet, un doawäajen well ekj nu noch nuscht nich sajen. Ekj well nu noch nuscht sajen. Un Jesus, dee sajcht, du best daut Solt un daut Licht. De Froag es bloos, fangst du aun to vetalen, woascht du räden, ooda best du een Zeichnis, waut doa bloos stell es? Oba ekj jleew, waut wie ons sellen lieren, es, wan wie wellen met wäm vetalen, ooda ons Gloowen metdeelen, dit es, waut wie sellen doonen. Fang een Vetal aun. Dise latste Wäakj wia een poa Mol kjeemen Menschen no mie un fruagen mie, soo, wan du rätst von Solt un Licht, woo kaun ekj daut doonen? Soo, woo mott ekj daut, wan ekj well, jan Menschen, mien Brooda un soo wieda, wan ekj well met dän räden, woo saul ekj daut doonen? Dan säd ekj am, fang bloos mol een Vetal aun. Fang met een Vetal aun un dan stal eene Froag, froag bloos some Dinja, un hee woat aunfangen trigj to auntwuaden, oba nich eene Froag stalen, waut am woat enne Akj nenn joagen. Bloos eene Froag von bowen äwa, daut et een Vetal jeft, un dan horch. Dan horch bloos mol dän Näakjsten siene Jeschicht. Un waut doa woat passieren es, meist fuaz woat et soo wiet sennen, daut du woascht diene ieejne Jeschicht kjennen vetalen. Dan vetal diene Jeschicht. Opp eemol woat de Däa oppgonen un woat hee sajen, nu vetal mie mol von die. Woo steit et met die? Un dan kaust diene Jeschicht vetalen. Waut doa meamol passieet es, wan wie ons Gloowen metdeelen, wan wie wellen met Menschen räden, dit es, waut doa passieet. Bloos ekj räd. De Mensch es oajch, un nu hab ekj dän hia ver mie, un nu räd ekj de gaunze Tiet äwa, nu woa wie dän sajen, woo dee oajch es, bloos ekj räd. Un dan fang wie ons aun to strieden, because dee denkjt aundasch un dee jleeft nich, daut dee oajch es, un ekj weet, daut dee oajch es, un dan stried wie ons, un dan fang wie noch aun, noch luda to räden, un dan toolatst dan saj wie, dan weet dee. Dan weet dee. Wan du nich best aus ekj, un wan du aundasch denkjst aus ekj, dan weet dee. Dit es nich de Wajch von Solt un Licht sennen. Oba dit es meamol soo aus wie daut doonen opp een orrajchten Wajch. Un soo, ekj well bloos junt Moot moaken, daut ons Zeichnis, dee brukt nich strieden. Ekj bruk nich strieden met miene Jeschicht, waut Jesus haft fa mie jedonen. Du brukst uk nich strieden met diene Jeschicht. Daut es de Woarheit. Un soo woa wie nich strieden met daut. Un wan wie rutgonen un wie sajen, nu well ekj uk daut Solt un daut Licht sennen, ekj well mien Gloowen metdeelen, ekj well mien Licht loten schienen, ekj well een Zeichnis sennen, dan woa wie bloos aun denkjen, daut wie opp dän rajchten Wajch met Menschen aunfangen to vetalen un nich fangen aun to strieden met aulahaunt Dinja, waut doa nich Senn moaken. Met Kjoakjreajlen von wua de Dinosaurier sent, wua dee sent jebläwen un aul dise deepe Theologie en de Bibel sent uttolajen un wie strieden un toolatst go wie uteneen un wie kjennen nich de Menschen rieekjen. Un soo, woa wie oppaussen, waut wie doonen, wan wie daut Solt un Licht sent, daut wie daut opp dän rajchten Wajch doonen. Wan, mie es daut interessaunt, wan ekj no Jesus kjikj, daut Jesus, dee wia kjeenmol nich oppjeräacht, wan hee een Sinda bejäajend. Soo werkjlich, woo väl Mana hast du jehaut, ooda dee waut besied am wia aum Kjriez, werkjlich, dit es waut die haft bat hia jebrocht, soon Mensch es daut, best du? No. No, hee deed nich soo daut. Hee wia nich shocked, ooda hee wia nich oppjeräacht, wan hee een Sinda trof. Un wie sent maunchmol soo, de Sinda, dee sull aul mol bäta weeten. Na, woo wudd dee bäta weeten? Un soo daut es wua wie een Vetal aunfangen un daut wie kjennen daut Solt un daut Licht sennen. De Jeläajenheit es daut, veleicht woascht du nich wua opp een Stage sennen, soo aus dit, om to väl Menschen räden, veleicht woascht. Oba waut de väl jratre Jeläajenheit es, es daut du woascht Jeläajenheit haben en diene Oabeitsstäd, wua emma du best, om daut Solt un daut Licht sennen. Daut es, jleew ekj, eene väl jratre Jeläajenheit, because jie haben aule veschiedne Städen, wua jie schaufen, un bie june Oabeit, un wie wellen daut Solt un daut Licht sennen, krakjt doa, wua wie schaufen doonen, doa, wua emma du tus best. Un soo, ekj hab en de latste poa Wäakj met soone Jeschaftmana jerät un an jefroacht, woo sent jie daut Solt un daut Licht en jun Jeschaft, bie de Oabeit? Nich bloos aum Sindach. Ekj säd verjen Sindach, daut wan wie een Licht aunmoaken, daut schauft daut baste en de diestre Städ. Wan wie daut Licht aunmoaken, wua et aul gaunz Dach es, daut moakt kjeen Unjascheet. Jo, dan weinich een Unjascheet, saul ekj sajen. Un, oba wan wie daut em Diestren doonen, dan haben wie een Deel Frind. Un soo verjen Sindach haud ekj hia een korta Video von eene Oabeitsstäd, waut dee vetalden. Un wan jie daut nich jeseenen haben, kjenn jie trigjgonen, dee Jeschicht seenen, daut es sea interessaunt. Un vondoag hab ekj hia noch eene Jeschicht, waut ekj junt well wiesen, woo dise Lied en äa Jeschaft daut Solt un daut Licht sent. Soo, woa dän Video kjikjen. Ekj sie hia met Jesko Schmidt toop. Un Jesko hab jie aul meamol jeseenen en de Kjoakj aun de Drums. Oba daut es nich daut eensje, waut hee deit. Jesko es een von de Ieejendeema hia un een Wieet hia bie dise groote Fabrikj hia. Un soo, Jesko, waut wie wellen een bät von vetalen, wie sent en de Rieej von Solt un Licht. Soo Gott haft ons jeroopt om Solt un Licht sennen. Un de Froag es, woo kjenn wie Solt un Licht sennen en ons Läwen, äwa Dach, en onse Jeschaft, en dien Jeschaft hia. Un soo, mie interessieet daut een bät, waut du deist, woo du met de Oabeida rätst, un some Dinja, woo jie bloos jun Gloowen metdeelen doonen, un Dinja, waut jie hia en dise Company doonen, daut et nich bloos es, dee komen häa, om äa Jelt vedeenen, oba woo doo jie uk hia Solt un Licht sennen? Woo best du Solt un Licht hia en dise Company? Kaust een bät von daut waut sajen? Yeah, definitely. So, toom bät daut in a nutshell nämen es, mie es daut wichtich, daut wie nich Oabeida bloos een Oabeitsloon jäwen, eene Oabeit jäwen, oba daut wan dee nenkomen doonen, daut wie actually kjennen eene Connection met an moaken. So, een Dinkj, waut wie sea kloa haben, es, wie proowen aus eene Famielje. Eemol Dach aula toop sennen. Eefach aula toop en Circle sennen, aula toop emol vetalen. So, wie haben een System oppjestalt, wua wie zemorjes aula toop komen. Un wie trafen ons, wie vetalen een bät von Safety, een bät de normale Oabeitsdinja. Oba dan nämen wie eene Tiet, wua wie bäden äwa de Oabeida, wie bäden äwa äare Famieljes, wie bäden äwa de Company, wie bäden äwa waut emma krakjt dan oppem Hoaten es. Wan doa saul een Oabeida derch waut Besondret gonen, äare Famielje, wie häwen daut opp. Daut es een grootet Poat, waut wie jieda Dach doonen, jieda eenzelja Dach. Un wan wie doonen mea aus een Schift schaufen, twee ooda dree Shifts, ooda Wäakjenjs, daut doo wie jieda Schift. So, wan doa een Evening Shift nenkomen, wie doonen daut gaunze selwje met de Grupp uk toop. So wie haben eene volltiedje Tiet jieda zemorjes aun daut. So, jie haben eene List, wua de Menschen kjennen oppschriewen un sajen, see wudden jleichen een Jebäd to leiden. Daut es nich bloos du, waut daut Jebäd deist leiden. Du hast aul Menschen em Jeschaft, waut Christen sent, waut sajen, ekj well uk daut Jebäd leiden, right? Woo schauft daut? So, daut es actually, ekj wudd sajen, daut es fa mie meist daut Wichtichste jeworden. Oh jo, wie haben bloos een, twee Menschen, waut daut deeden. Un, oba daut es nich, waut wie wellen, Jacob. Wie wellen Leida, nich? Nich bloos Leida en Jeschaft ran ooda eene Area ran. Dee wellen Leida en veschiedne Areas. Dan kjeemen wie opp met de Idee, because wie worden aun de Oabeida wullen, dee gruelden sikj. Wie wudden nich opp eemol eene Prayer froagen. Un wie deeden daut noch mol. Dan worden wie aun, daut es veleicht nich de weiseste Idee. Because een Mensch aun de Spot saten, soo, es nich emma eefach. So, dan waut wie deeden es, wie moakten eene Grupp un wie fruagen, wäa wudd eefach sikj feelen jeleit, een Poat von eene Prayer Group sennen. Un daut es waut wie deeden. Moakten wie eene Grupp un nu haben wie waut wie nanen eene Prayer Group. Un daut sent onse Gruppleida, dee doonen routine praying, aule Dach, eena. Oba at the same point, see sent de Menschen, wua Oabeida kjennen gonen, wan see wellen Jebäd haben fa de Famielje, ooda wellen apoat bloos Jebäd fa haben, ooda bloos waut met sharing, un dan haben see eene Grupp, un dan bäden see toop fa äare Situation. So daut es een gaunz separate Dinkj von waut wie zemorjes noch doonen. So es daut eene Tiet, wua de Mensch uk kaun een bät metdeelen, sajen, dit es waut Gott haft fa mie jedonen? Jo, so daut es een Dinkj, waut dee wausen deit. So wan wie dit aunfangen deeden, daut wia eene sea stelle Tiet, wua wie sent. Like, du haudst een Jebäd zemorjes, du jinjst schaufen un du worscht nich mea wiet von jerät. Oba lota, soo aus dee Vetruen kjrieen un dee sagen, hey, dise haft nu aul Moonaten un Moonaten aun zemorjes jekomen Jebäd, dan fangt daut aun, dee sent opp toom komen räden, nich? Soo, wie kjrieen sea väl nu Jeschichten trigj, wie kjrieen Requests fa Bäd, wie kjrieen veschiedne Dinja, wua dee nu ons aunfangen Dinja to vetalen. Hey, dit interessieet mie. Wie kjrieen doa Menschen, dee wellen even hia schaufen wäajen daut. Un daut hieet sikj framd, oba ekj haud hia eene gaunze Famielje, Pap un Säns, waut hia wullen aunkomen schaufen, wäajen dee säden, wie wellen eene Städ sennen, wua wie kjennen nich bloos schaufen, oba wie kjennen met Menschen toop, waut derch dänselwjen Wajch wellen gonen. Wow. Soo, daut sent wichtje Dinja. Jo. Soo, daut es werkjlich daut Solt un daut Licht sennen. Soo aus ekj daut saj, es daut, wan wie daut Solt un daut Licht sent, wan wie daut Solt sent, daut brinjt bloos de God flavor, soo daut brinjt, es eefach een gooda Sabor. Un de gooda Sabor es, woat romjerät, un dee sajcht, hia es een gooda flavor, hia es een gooda Sabor. Un Menschen jlikjen Poat to sennen von daut, right? Daut trakjt bloos dien Licht doa, de Oabeida Licht doa, un daut es wichtich. I mean, du kaust daut wieda nämen, nich? Like, daut moakt de Däaren op toom mea aunbeeden. Wan du hast die nu aul eemol waut constantly aunjeboden, un de Menschen sajen, dit es nich bloos een, twee Mol, dit es Poat von äa Läwen. Dan kaust du aunbeeden von, woo kaun ekj die lieren, veleicht met dien Jelt omgonen en een christlichen Wajch, daut du actually nich bloos wilt best met dien Jelt. Jo. Un du kaust aunfangen veschiedne mea Dinja nenbrinjen un dee nämen daut leichta aun. Soo, daut haft secha aul ons en veschiedne Wäaj oppjebrocht un met an een relationship haben. Soo, ekj jleew, soo, jie haben hia eene Area, wua dee dan toop komen kjrieen, doa wua see sikj tus feelen en de Shop, wua see schaufen, wua dee kjennen sajen, äare Loft es, wua see sikj tus feelen, un doa komen see toop, un doa es somebody, waut derch een Mic rät, un wua see kjennen daut aula hieren. Krakjt, soo daut, jo, wie haben eene Area, wua dee dan jieda Morjen sikj trafen, daut es nich eemol doa, eemol hia, soo wie haben eefach daut gaunz oppjestalt, een Speaker System, Microphone, dee kaun nich sennen, daut kaun dee nich hieren, dee sent schmock aula toop, wie äwen daut emma, daut wie toop, dicht toop sent. Un wäa ever opp es dän Dach fa daut Jebäd, ekj hab Microphone, dee leit daut aun. Wie haben uk groote Listen met groote Banners, opp mearere, en jieda Comedor bie de Checadores, veschiedne Areas, daut ekj kaun sajen, wäa es nu en de Prayer Team. Wan du een niea Oabeida best, waut du wäm kjanen lieescht, stiet fa siene Tiet. Un soo, dise Wajch saul ekj kjennen kjikjen, hey, no wäm kaun ekj gonen, ooda wäa es en dise Grupp benn. Soo daut es nich waut plietschet, wie proowen doa leewa opp met to sennen, daut see kjennen no dise Persoon komen un sikj frie feelen doamet. Jlikj daut bloos sea, daut gaunze Idee von daut Gott haft ons aula een Roop jejäft, toom daut wie kjennen daut Solt un daut Licht sennen. Un maunchmol es daut veleicht en ons Jedanken een bät vedreit jewast, daut wie denkjen, daut veleicht de Sinja ooda de Prädja ooda dee, waut dän Mic helt, dee sell daut Solt un daut Licht sennen. Mie jeft daut Moot, daut ekj saj, daut es bloos eefach waut, soo aus wie läwen. Un wua emma du tus best, waut emma diene Oabeit es, daut Jeschaft hia aun, un du best doa, daut Solt un Licht, un daut jeit wieda. Soo, moakt mie bloos sea väl Moot. Un soo, ekj spräakj een Säajen opp daut. Un ekj dank die, daut du ons Tiet jefst, hia een bät to vetalen un een bät kjanen to lieren. Un soo, välmol dankscheen fa diene Tiet. Un ekj spräakj een Säajen opp die un dise gaunze Company hia. Dankscheen. Välmol dankscheen. Thank you, Jacob. Jo, blessings. Alright, soo ekj hop, daut haft junt uk waut Ideas jejäft, waut jie veleicht kjennen doonen en jun Hus. Ooda en june Städ, wua emma jie schaufen doonen, met Oabeida. De baste Idee von daut wie sent aula daut Solt un daut Licht, wie kjennen aula ons Gloowen metdeelen, wie sent aula Poat doavon, daut es nich bloos opp dän Prädja ooda bloos opp dän Sinja, soo aus ekj doavon räd, wie kjennen daut aula doonen. Ekj haud dit hia väaje Wäakj, mie aunjekjikjt, daut noch eemol wada junt väatoläsen, bloos junt Moot moaken. Un daut es daut, ekj well soo läwen, daut Menschen, dee mie kjanen, oba Gott nich kjanen, woaren well Gott kjanen lieren, wan see mie kjanen. Un soo, wua emma du best, saj die daut bloos selfst to die eemol äwa. Ekj well soo läwen, daut Menschen, dee mie kjanen, soo wua emma du schaufst, veleicht diene Partner, met wäm toop du schaufen deist, oba Gott nich kjanen, dee woaren well Gott kjanen lieren, wan see mie kjanen. En aundre Wieed, ekj well soon Läwen läwen, daut dee woaren sajen: "Waut hast du? Daut waut du hast, daut wudd ekj uk jlikjen. Waut hast du?" Un dan wan see Jeschicht vetalen, dan kaust du diene Jeschicht vetalen. Un daut brukt nich aules weeten, waut de Bibel aules sajcht. Du kaust studieren, du kaust wausen, oba saj bloos, waut Jesus haft jedonen to die. Un soo, daut es wua daut aunfangt. Ekj see daut meamol dan kjikj wie un wie froagen ons: "To waut sie ekj hia? To waut sie ekj verop opp de Welt? To waut sie ekj hia? Fa waut sie ekj hia?" Un wie kjikjen ons wajch, wie kjikjen no something, waut mie mol waut fulfill. Waut saul ekj mol doonen? Waut kaun ekj mol doonen? To waut sie ekj to brucken? Un ekj well ha, wie wellen daut met je romdreien un wie sajen: "Fa wäm sie ekj hia? Fa wäm sie ekj hia?" Un daut woat veleicht endren von een Dach bat däm näakjsten. Oba wan du woascht zemorjes bloos sajen: Jesus, wies mie, fa wäm sie ekj vondoag hia? Un dan woat wäa en dien Wajch komen, un de Heilje Jeist woat die sajen, du woascht krakjt fuaz weeten: Ah jo, dit es de Städ. Krakjt nu es miene Jeläajenheit. Krakjt fa dise Famielje, krakjt fa disen Frint, krakjt fa dise Persoon, krakjt fa mienen Partner, waut emma daut es. Fa dee sie ekj krakjt vondoag, sie ekj fa dee hia. Veleicht es et fa eene lenjre Tiet, veleicht es et bloos een Moment, waut et es. Oba wan wie aunfangen to kjikjen, fa wäm sie ekj hia? Un enne Städ, waut sie ekj hia? Wua kaun ekj mie mol wollfeelen? Wäa woat mie mol daut sajen? No, fa wäm best du hia? Aunfangs Joa, dan muak ekj dise kjliene Koaten. Dit sent kjliene Business-Koaten, bloos krakjt soo groot aus diene Business-Koat. Un daut sajcht doa bowen een bät waut extra, om die wiesen, daut Gott die leeft. Something extra to show that God loves you. Un doa es kjeen Nomen bowen, kjeen Lebenswasser-Logo, nich dien Nomen doa bowen. Oba dise Koaten, dee sent doa bie dän Informationsdesch. Un dee kjenn jie doa gonen holen, dee sent omsonst. Un dee kjenn jie en june Jelttausch haben, ooda en june Purse, ooda wua emma jie wellen. Un dan bloos reed sennen, om Menschen wiesen, daut Gott an leeft. Un bloos daut Solt un daut Licht sennen. Ekj jeef junt some ideas un ekj saj, jie kjennen daut brucken, veleicht bie een Restaurant, wan jie een Tip loten, dan doa een feina Tip bie doonen, dan noch doa eene Koat bie doonen, wäa emma junt bedeent haft. Un bloos sajen: Gott, dee leeft die. Bloos om die weeten loten, hia es een bät waut extra. Un Gott, dee leeft die. Veleicht bie de grocery store, bie een Enkjeepen, de Famielje ver junt doa, dee talt sikj daut aul noch sea trajcht, un doonen aul some Dinja to Sied, wan see haben nich gaunz jenuach Jelt met. Wan de Heilje Jeist dan to die rät, dan nemm krakjt de Koat doarut un saj: Ekj woa die de groceries betolen. Ooda veleicht bie de Gas, ooda wua emma daut es. Verjen Sindach no de Kjoakj, dan kjeem eene Fru trigj no mie un säd: Soo, weetst waut ons passieet? Wie deeden daut soo daut. Wie jeewen dise Koat to dän, waut ons bedeent bie een Restaurant, leet dän Tip doa, un wie jinjen rut, wie wieren aul groots bie de Koa, un dan kjeem dis Jung aunjerant met Tronen en siene Uagen un säd: Ekj well mea weeten. Doa es noch mea doahinja. Un see fungen aun to vetalen. See hauden de Jeläajenheit, om äare Jeschicht mettodeelen, waut Jesus fa an haud jedonen, bloos wan see hauden de Koat doa jeloten un jesajcht: Hia es een bät waut extra, om die wiesen, daut Gott die goot es. Soo, wan jie sent, dit soone Koaten well, goot, pick dee opp, dee sent fa frie. Wan jie hia Jast sent, jie kjennen wellich gonen, dee sent frie fa aulem, pick dee opp un bruck dee. Un dan woa wie daut Solt un daut Licht sennen äwa de gaunze Jäajent. Un wua emma diene Heim es, wua emma du tus best. Dit es miene Jeschicht. Daut jeit scheen, wan wie aula toop sent un wie hieren aul dise interessaunte Jeschichten von daut 100-joasche Fast un woo dee sent häajekomen un wie sajen: Daut es onse Jeschicht. Daut es onse Jeschicht. Dit es wäa wie sent. Un Christy vetald mie some Dinja von dise 100-joasche Fast. See säd, äare Grootmama, dee wudd 102 Joa oolt sennen, wan dee noch läwd. Dee wia 2 Joa oolt jewast, aus dee mol sent häajetrocken. Un ekj saj: Dit es onse Jeschicht. Dit es onse Jeschicht. Oba waut ekj well haben, daut jie woaren hia met Moot rutgonen un sajen: Ekj hab eene Jeschicht. Dit es miene Jeschicht. Dit es miene Jeschicht, om daut Solt un daut Licht sennen. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen, well ekj met junt toop bäden. Un ekj well junt sajen, daut hia väaren es onse Prayer Team, onse Jebädsteam es hia väaren. Un see sent reed fa junt to bäden, waut emma daut es, waut emma jie derchgonen en jun Läwen. Siet bloos frie, komt hia no väaren un see woaren met junt toop bäden. Voda em Himmel, dankscheen fa dien Wuat. Dankscheen fa dien Wuat, waut doa kloa es, waut doa sajcht, daut wie sent daut Solt un daut Licht. Wie sent meamol jlikjjeltich jewast met daut un wie haben daut nich iernst jenuach jenomen. Wie froagen bloos om Vejäwunk aun daut. Un wie froagen bloos, daut du ons daut woascht opp daut Hoat lajen un jehuarsom sennen to dän Heiljen Jeist. Un bloos horchen, wan hee sajcht, daut wie sellen onse Jeschicht vetalen. Nich wäajen waut wie jedonen haben, oba waut du hast fa ons jedonen. Ekj spräakj bloos een Säajen opp jieda eena, waut hia es, wua emma see woaren foaren. Beschutz ons derch disen Dach un waut see tus sent. Ekj spräakj bloos dän Nomen Jesus äwa aul äare Famieljes. Wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen. Hat een gooden Sindach. Gott Säajen met junt. Dankscheen fa met ons toop sennen. Doa es kjeen Uadeel, oba hee leeft mie, ekj hab een Frint. Hee es miene Krauft, hee es mien Hofta. Met mie en daut Tol, met mie en daut Fia, met mie en dän Storm. Lot mien Läwen am bekjanen. Siene Jnod es jenuach, sien Erboarmen haft kjeen Enj. Nu komm, wan et fält aun Vejäwunk un Heilunk, siene Jnod es jenuach. Onse Hopninj es dicht, daut Kjriez muak daut foadich. Doot es nich mea, Jesus es Har, onse Hopninj es dicht. Halleluja, wie sent nich auleen. Gott leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. Halleluja. O Pries dän Harn. Gott leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. Oh, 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 Waut von Voda, waut von Frint, waut von Rada hee es. Waut von Voda, waut von Frint, waut von Rada hee es. Halleluja. Wie sent nich auleen. Gott leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. Halleluja. O Pries dän Harn. Gott leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. Waut von Voda, waut von Frint, waut von Rada hee es. Waut von Voda, waut von Frint, waut von Rada hee es. Waut von Voda, waut von Frint, waut von Rada hee es. Waut von Voda, waut von Frint.